El bruxismo o el apretamiento de los dientes es una de las patologías más frecuentes en los que los pacientes nos acuden a la clínica dental. Nosotros podemos solucionarlo mediante férulas por la noche, que se llaman férulas de Michigan, pero también es importantísimo la ayuda profesional de un buen fisioterapeuta. Por ello nosotros hemos incorporado en nuestro equipo el fisioterapeuta Alex de Pablo, que nos ayuda a los pacientes a solucionar estas sobrecargas que provocan incluso malestar y dolores de cabeza. Y para nosotros es fundamental que haya un buen trabajo en equipo para solucionar este tipo de problemas.